Zina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Umodzi potumikira. Moni nonse tikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero lachiwiri pa 3 January chaka chimene chatsopano cha 2023. Happy New Year. Tili pa programu ya chizulo ndi Ambuye, ndipo lero muli ndine mtumiki wanu wachiyepere Beka Mwambusha kuchokera ku Novena Parish Tilitonse ya Lilongwe. Tipemphere limodzi. Tikuoneni Maria wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse ndipo nkodalanso mwana wanu Yesu. Maria woyera amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tipemphere limodzi. Ambuye Mulungu, tikuthokozani chifukwa cha moyo wabwino umene mwationetsera lero, komanso zikomo kwambiri potilola kulowa chaka chimene cha 2023. Tikupempha kuti mukhale nafe pamene tikuyamba programu yathu iyi mpaka kumapeto, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero tikambirana za utumiki wa ana mogwirizana ndi chaka cha Epifaniya, makamaka pofuna kulimbikitsa makolo kutumiza ana awo ku magulu a mumpingo monga utumiki wa ana. Ndikufuna kupempha makolo onse kuti achite khama kutumiza kapena kuwalola ana awo kutenga nawo gawo muzochitika za mumpingo, makamaka sabata lino pamene tikukonzekera za chaka chathu cha ana cha Epifaniya. Makolo ambiri amaona ngati anawo amangofuna kuthawa kugwira ntchito pa khomo akamanena kuti akupita ku tchechi. Ena amaganiza kuti kupita ku tchechi la Mulungu kokha ndikokwanira basi. Komatu ayi, ana amayenera kutenganso gawo monga kuwerenga, kuvinira paguwa, kuthandizira misa, kuyimba kwaya ndi zina zambiri. Kuti anawo aziwe zonsezi, amayenera kupita kukaphunzira ku tchechi. Ndiye makolo athu onse tikupempha kuti muzitipanga sapoti potilola komanso kutilimbikitsa kupita ku tchechi. Mwachitsanzo ine ndinali mwana mmodzi amene sindikangonda kupita ku tchechi loweruka ku Tilitonse klasi. Nthawi imene anzanga amapita ku tchechi, ine ndimapita kukasewera ndi anzanga. Koma makolo anga anayamba kundimana nsima ndikajomba ku tchechi, komanso kundimana ndalama zotenga ku sukulu. Ndipo anandiwuza kuti sindilandira Ukaristiya ngati sindikupita ku tchechi. Chifukwa cha chimenechi ndinayamba kukakamizidwa kupita ku tchechi loweruka ku makalasi ndi anzanga. Kenaka ndinalowa nawo gulu la ana ovinira paguwa. Lero ndili gulu la kwaya komanso gulu lowerenga. Ndikuthokoza makolo anga pondilimbikitsa pa moyo wauzimu. Ndiye ndikupempha makolo onse amene mukundimvetsera madzulo ano musawalekerere kukhala pa khomo ayi, koma azipita kukakhala ndi anzawo ku tchechi, komanso kutenga nawo gawo magulu ambiri amene ali mu mpingo wathu wa Katolika. Tiyeni tsopano tipemphere limodzi novena yopempherera chaka chimene cha Epifaniya kudzera ku uneneri wa Maria Porija likotodala ndi anzathu aku Dedza Parish. Lero ndi tsiku la 5 lopempherera novena kudzera mu uneneri wa Maria likotodala kukonzekera chaka cha Epifaniya amene ndikutsogolera ndine Sithia Shumba kuchokera ku Dedza Parish. Tipemphere. Dzina Ambuye, munabwera pa dziko lapansi kuti anthu akhale ndi moyo wake ochuluka. Ku ntchito imene ili yanu
Pauline Marie Jaikotodala wake kwantuntu adayambitsa bungwe lofalitsa chikhulupiriro kwa amene samadziwa za moyo. Adayambitsa kolona wa samamudziwa ndipo samapemphera. Pauline Marie Jaikotodala mudapereka moyo wanu ku ntchito yofalitsa ufumu wa Khristu potumikira Mulungu ndi anthu. Tipemphe zosowa. Tipemphe kuti apezeke anthu ambiri opereka chisamaliro kwa ana osauka. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ifenso zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatise ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala mwa akazi zonse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pauline Jaikotodala Mariya wotenga pathupi popanda tchimo, mutipempherere ife amene pemphero loti Maria Jaikotodala akhale nawo gulu la anthu oyera. Ambuye amene munawunikira Pauline Jaikotodala kuti ayambitse bungwe lofalitsa chikhulupiriro ndi kolona wa moyo, komanso kudzipereka kwathunthu ku utumiki wa mpingo. Fulumitsani tsiku limene mpingo udzathe kukondwerera moyo wake woyera, chitsanzo cha moyo wake. Tsogolere Akhristu ochuluka kuti adzipereke ntchito yofalitsa uthenga wabwino, kuti amuna ndi akazi anthu onse azindikire chikondi chanu chooneka kwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene amakhala ndi inu limodzi ndi Mzimu Woyera pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zikomo kwambiri nonse chifukwa chomvetsera. Munali ndi ine Labeka Mwambusha, madzulo abwino nonse. Bye.